Hello, calling Liam ka ngailut ka nam mite ho jouse, nabonchauvin Happy Sunday wish kahin bolin. Tuni lhajing nisim 31 kum 2025 nikho in jong video khat ana sem u hitin. Phat sotpi video ahin, news gamsung thusoh ho imacha hi update kana bol lou ahin, personal problem neocha cha aum jeh a video ho ahin, thusoh ho hi kana sei theilou chule update kana bol theilou ahin, hiche jeh a chun amasapen in ka subscriber ho ahin chule ka YouTube family ho henga ngaidam kahin kithum masan in, ipi chu hitale Pathen in tuni kho a video sem thei ding le nam mite henga thulhut thei dinga damna eipeh jeh in jong Pa Pathen thangvahna kahin pen. Tuni kho a video isem dou chu hi a le WhatsApp group ahin, chuteng le news dang dang in jong ina musoh kei dou katahsan in, ipi chu hitale hiche thu a hi neocha hilchenna kahin bol ding ahin, ahe nailou sopi u le nao tampi jong um ding ahin, ipi jeh a ahinkho achan ham, ipi jeh a hi ama hi kithat ham ti jong hi nam mipite hon detail tah a ahenom jong um ding ahin, hiche jeh a chu Pu Nehkhokam ama Manjo akho Karbi Anglong a chengpa lhajing nisim 30 nilhah vel a akithat tai, melhet louvin akaidoh e ti thu hi tuni lhah phat na hi phat chomcha kihoulimna ina nei dou ahin, tuin i topic na nalut peipei jeng tau hitin. Ihet ma bang uva chun Kukiland gamsunga cheng minu mipa sopi u le nao chule calling lia um nam mite hon social media platform chom chom in jong ina mu dou chule imelmateu Meitei narco terrorist journalist ho news a jong ina mu jing kei dou chule mu jong ina mu dou. Nam mite in ipohnat pen u le nam mipite in isei pen u chule tu gal a tol laitah a hi ipi jeh a hi Thadou lamkai mi 17 ho hi imelmateu Meitei ho toh talks aganei uva, peace a dinga meeting aganei u ham ti hi nam mipite in achesa lhah a chu nasatah a thudohna lamkai ho komin jong ina nei uvin chule lamkai hon jong mun chom mun chom a kona alungcham kimlouna ho jong ana tahlang uvin chule mipi het dingin jong ana phongdoh kit uvin ahi. Hitoh kilhon a chun achesa August nisim 6 nikho a Imphal tolpi a peace a dinga meeting ganei chule Thadou lamkai Inpi ho nungjui chule Lamjathang makaina jal a mi 17 imelmateu Meitei ho toh talks aganei u toh kilhon a chun hiche lah a Pu Nehkhokam ama chu lhajing nisim 30 kum 2025 nikho a chun achenna kho Manjo kho Karbi Anglong ti chu Assam lang ahitan, hiche a chun jan nilhah lam vel a chun melhet lou hon akaidoh uvin a in mun a pat ahin chule ama chu ana that tauve ti jong hi thusoh ahin WhatsApp group chom chom in jong imudoh diu katahsan in ahi. Tuni kho a isei nom pen u chu hi a le hin Kukite in tu le tu a hi gal inei u ahin, hiche gal sunga chu khatvei khatvei le hin eiho le eiho kikah a kitha kimat ahilou a le adang adang thil tampi jong hi aum nom in ahi. Hiche ho hi ahithei lou, ahithei dinga le gal a tol inei sung uva hi khat le khat thangthipna hilou le khat le khat kivetda ti ho hi bol lou a pha ahin, chukit le WhatsApp group ma Kuki thingnoi hon chamin asat lih e tia WhatsApp group dung ahin adang adang a thu kisei ho hi witness umlou, a proof umlou a hitia organization khat hitia hi minsetsah ahilou a le ngohna kipe ho hi ahithei dinga le hin social media lah hin bolpou hite ti chu nam mite henga avel a hetsahna temna hung kinei kit ahi e. Lhajing nisim 30 kum 2025 tuni kho in jong Kuki So Group of Assam kiti kiloikhom hon press release khat ahin bol uvin, chule demna thuphon ahin nei uvin ahi. Hiche demna thuphon ahin neina uva amahon aseina uva chu hi a le Pu Nehkhokam ama kithana chungchang le chule gimnei tah a kithana chungchang in jong nasatah in demna ahin nei uvin, chule tunung tuban le hitobanga thisan so ahilou a le gimnei tah a a in a pat a kikaidoh a kitha kimat ho hi tunung tuban a bol kit lou dingin nam mipite hengin jong temna le taona ahin nei kit uvin ahi. Hitoh kilhon a chun amaho in jong point phabep jong ana sei uvin, chule alung deilouna ho jong nam mipite het dingin jong ana phongdoh kit uvin ahi. Hiche jeh a chu nam mite hon lamkai ho ahin chule adang adang a hitia thil phon ahung kinei ji phat teng le hin nam mipite in jong ijui cheh kit, ijui cheh diu, chule adalhah singsung mite ho Pathen in lungmonna le kipana apeh jing theina dingin jong itaonauvin nam mite hon ana geldoh jing u hite ti chu nam mipite henga avela hetsahna le temna kahin nei kit ahi. Nam miten het dinga lom ho, Nampi Media in phondohna hung kinei hi tunia dingin hichan in kichai tan, thusoh hin ngai nam mite ho jouse nabonchauvin nilhah pha.